Paima ibuka hita partonggoanta, ibere hanami sahat teduh. Sahat teduh dimulai. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dob jumpah hatamu, hupangan ma ai. Gabe malas ni uhur do bangku hatamu, ampa hamegahon bani uhurhu. Ai marpangurangi bani goranmu do ahu, Ham Jahowa Naibata Zebaot. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, pujionnami do goranmu, halani na dob ondos hatamu hu tongah-tongahnami. Ai hatamu in do haluahon ampa hagoluhannami. Pangindoannami hu Bamu, sai pargogoi Ham ma hanami, manghagoluhkon hatamu, marhitei na totap hanami marparsaoran hu Bamu. Amen. Mari kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 64, ayat yang pertama dan ayat yang kedua. Riap ma hita martonggo. Marolak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih Bamu Tuhan, halani idompakkon uhurmu, boi hanami riap ijon malaksanaon ibadah online. Age sonai Tuhan, ibagas ibadah online on, sai tong ma Ham na masu-masu, janah ibagas ibadah online on, laho mambasa parmahan do homa hanami, ase tongtong iramoti Ham ganup aha na ibasahon hanami on. Terima kasih Tuhan. Amen. Holong na sintong. Ulang ma marsipakulah-kulah holong ni uhur in, hagigihon nasiam ma na jahat in, parayak ma na madear. Roma 12 ayat 9. Paima manjalo pamasu-masuon parrumah tanggaon, sada-sada rumah tangga, parlobei ipatugah do bani sidea na dua pasal sonaha do na iharosuhkon Naibata sidalankonon ni sidea. Mase? Halani ai do na marharga i lobei ni Naibata pakon i lobei ni jolma. Artini, maningon sidalankonon hata ni Naibata sidea. Maridop ni uhur, marhasabaron, martoruh ni uhur pakon marsianju-anjuan. Anjaha i atas ni haganupan ai, maningon marsihaholongan do sidea. Halani ai do rahut-rahut sibanggalan na gokkon dear. On do homa na ipangindo Naibata hubanta ibagas ari-ari ni hagoluhonta. Ai ma, ase ulang marsipakulah-kulah holong ni uhur in, tapi sintong-sintong ma ihagigihkon na jahat anjaha iparayak ma na madear. Sonaha do holong na sintong? Holong na sintong seng marbolat-bolat, seng ibatasi parpamilion, marga, suku atap pa bangsa. Seng homa marpangayah atap marpanosalan. Seng mangetong harugian, anjaha seng marhabiaran. Suat-suat ni holong na sintong ai ma, songon holong ni uhur ni Naibata banta, na mamberehon Anakni na gabe tobusonta. Lang marsipakulah-kulah, tapi sintong-sintong iondoskon dirini hu hamatean, ase manggoluh hita. Ise do sihaholonganta? Bagei do pandapot pasal on, misalni. Benaha pala haholongan halak na bayak, na marpangkat pakon na legan. Sungkup ma gelah halak na marsombuh, na marsitaronon, tapi ulang silap hita. Ingat hita ma hatani on, anggo magou do tonduynta, pake hita ma atap aha na adong banta na humbani Tuhan in. Potensi-potensi na adong banta laho mangurupi hasomanta, ronsi mangidangi i tongah-tongah ni kuria in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, patubuh Ham ma holong na humbamu hubannami, ase boi sintong hanami mangkaholongi hasomannami, songon na pinangindo ni uhurmu. Amen. Mandoding ma hita use, marhitei buku dodingta, Haleluya nomor 251, ayat 1 pakon ayat 3. Sonang do uhurhu ibahen Jesus in, borit pe hutaron ijon. Tenger do uhurhu bai Tuhanta in, ipasonang tongtong uhurhon. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhon. Iporsan Tuhan ganup dosangki, bai silangni in do ibahen. Ge sada na sajujuron ni be in, na martuah Tonduy hu ibahen. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhon. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Kolosse 3 ayat 18 das hubani 21. Sidingaton ni parinangon, paramangon, dakdanak ampa jabolon. Nasiam parinangon, balosi nasiam ma paramangon nasiam, songon na talup ibagas Tuhan in. Nasiam paramangon, haholongi nasiam ma parinangon nasiam, anjaha ulang ma kasar dompak sidea. Nasiam dakdanak, balosi nasiam ma na matoras nasiam ibagas haganup, ai in do harosuh ni Tuhanta in. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Paima itangar anjaha ijalo hita hata ni Naibata, marhitei ambilan na pinadas ni panditanta, parlobei mandoding hita humbani buku dodingta, Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon ayat 2. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani in, ase manjalo haluahon na binoan ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dohni, bai ujung ni panorangmu. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhurmu. Sonai homa ge sinondangni, in ma baen gabe suluhmu. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dohni, bai ujung ni panorangmu. Shalom banta ganupan, janah horas. Bapa inang, paima ijalo hita hata ni Tuhan bani ambilan partonggoan Minggu 28 Juni 2020, pasada hita uhurta, martonggo hita. Bapa nami na i surga, bani panorang on domma sirsir uhur nami ampa pingkiran nami, bani na laho manjalo hatamu na mapansing in. Bere Ham pangarusion, sonai homa ge gogoh, ase boi hanami tongon Tuhan manjalo hatamu, janah boi iparimbagaskon hanami, janah lambin marurat marbuah ma ai ibagas goluh nami, ibagas situasi sisongon on. On ma tonggo nami, ibagas Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Dear Bapa inang, bani panorang sadari on, ambilanta ibuat humbani buku Doding ni Doding, ai ma ipukah humbani pasal 8, bindu 8, ayat na palimahon das bani ayat papituhon. Dear ase hubasahon hubanta haganupan. Nini ijai: Ai ise do ai tangkokhun halimisan, mangunsandei bani haholonganni? I toruh ni hayu untei manis do hupuhoi ho. Ijai do inangta mangarou ham. Ijai do ia mangarou mantubuhkon ham. Bahen ma ahu gabe tintin pansap na bani tontonmu, gabe tintin pansap bani tanganmu. Gogoh do holong ai songon hamatean, golgol songon nagori toruh do oji ni uhur ai. Gajak do ai songon gara ni apuy, jimbur-jimburni songon jimbur humbani Jahowa. Seng tarintopi bah banggal holong, barang tarayubkon bah mabaor ia. Porini pe ibere halak ganup arta na adong i rumahni, mambuat holong ai, hona apasan do ia ijai. Dear Bapa inang, ambilanta bani panorang on, topikni ai ma pajongjongkon rumah tangga na martuah. Anggo LAI mambaen teks ni ambilanta, ai ma dengan judul Cinta Kuat Seperti Maut. Paima hujai Bapa inang, nini uhurhu boi nami hita marlajar pasal hata ni Tuhan bani kesempatan on. Bahasa ibagas Alkitabta adong do tolu kitab na kontroversial. Kontroversial maksud nami ijon na gati idiskusihon, na gati idebathon, mase boi masuk ibagas Alkitab. Na parlobei ai ma kitab Ester, halani lang adong tulisan kata Tuhan ijai, tapi sebenarni iterima halani Tuhan bekerja di balik semua kesuksesan Ester bani kitab ai. Dob konsi ai buku Parambilan atau Pengkhotbah yang berbicara tentang kesia-siaan. Tapi ini masuk karena memang ibagas pargoluhan on anggo Pamikiranta do ipakei hita haganupan ai sisoya-soya do. Janah ambilanta bani panorang on ai ma Doding ni Doding na sinuratkon ni Salomo, ini berbicara tentang hubungan yang intim antara insan perempuan dan laki-laki. Tapi sebenarni tujuanni ijon ai ma na laho pataridahkon bagaimana keintiman kita berkomunikasi ataupun berelasi hubani Tuhan Naibata. Bapa Inang, bani bindu 8 on, ipungkah ma ai bani ayat 5 das hubani ayat 7, on berbicara pasal holong. Ini berbicara tentang cinta. Jadi anggo idah hita bani ayat 5 songon hatongon gogohni ai, dobkonsi ai bagaimana berbicara tentang kehidupan yang kita mulai ibagas dunia on, ai ma na humbani Naibata do. Dobkonsi ai bani ayat 6 ijai ipatorang hubanta cinta itu harus kita taruh seperti materai pada hati kita. Bapa Inang hita ganupan, cinta yang utama na tang sibanggalan ai ma na humbani Tuhan Naibata. Anggo dalam bahasa teologisni ai ma kasih agape. Jadi memang lang adong holong age pe hita, misalni pargotong pakon parbulang, ya, mangkatahon cintaku hubamu songon on songon on, lang tarimbangi ia marhiteihon ni anggo ibandingkon hita hubani holong ni Naibata. Halani memang bahasani aha na ibagas pargoluhanta, aha na gabe sinadonganta sondahan on na humbani Naibata do. Manggoluh hita bani panorang on, mampu kita menghadapi berbagai banyak pergumulan dan boi pe hita manjalo hosah na humbani Naibata das bani panorang on. Haganupan ai karena cinta Tuhan yang besar. Dobkonsi ai Bapa Inang, anggo ididah hita homa, adong do homa sisi yang lain hubani holong na banggal ai. Ai ma ada rasa cemburu. Anggo bani bahasa versi King James Version ni, ihatahon ijai adong kalimat jealously, artinya kecemburu, atau dalam bahasa Indonesia ada dia kegairahan. Jadi memang ketika orang mencintai sesuatu ataupun insan yang lain, tentu akan ada rasa cemburu. Tapi na imaksud ijon anggo Naibata marsahap pasal cemburu yang kudus. Anggo diingat kita pasal titah na paduahon tene bahasani, lang adong Naibata na legan, sobali ahu. Nah, itu menandakan bahasani dia cemburu kalau misalnya umat yang diciptakannya, yang dikasihinya, justru malah menyembah berhala yang lain. Nah, Bapa Inang hita haganupan, ibagas na mandalani goluhta ari-ari on, cinta na imaksud ijon boi dikaithon hanami pasal keluarga. Ihatahon bani ayat-ayat terakhir na bani ayat 7 ai, dengan semua harta benda itu pun tidak akan bisa menggantikan cinta itu. Jadi perlu do ipahami hita bahasani goluh on harus realistis juga memang, tapi nilai spiritualitasnya juga harus ada. Bahasani ada orang mengatakan kita tidak bisa makan dari cinta, tapi nini uhurku na sihol ipadaskon ambilanta bani panorang on ai ma songon tongon holong ni Naibata ai i tongah-tongah keluarga, i tongah-tongah ni pribadi lepas pribadita bani panorang on, mambahen hita memiliki semangat dan juga harapan yang lebih. Nah, Bapa Inang, anggo bani panorang sadari on ikaitkon hita pasal holong ni Naibata ai, dengan cinta yang besar itu ternyata berapa besar pun pergumulan sungai yang ingin laho pabaorhon hita nini ambilanta bani ayat 7 ai, tidak akan berpengaruh. Kita akan tetap berdiri teguh. Nah, sonaha tongon anggo berbicara pasal temata bani panorang sadari on. Pajongjongkon rumah tangga na martuah. Sonaha tongon pajongjongkon rumah tangga na martuah? Apakah kita bisa membentuk sendiri ataukah itu harus ada campur tangan Tuhan? Nah, Bapa Inang, na sihol ipadas hanami, memang hanami baru pe 2 tahun mandalani goluh parrumahtanggaan, tapi nini uhurku bahasani rumah tangga na martuah ai tidak dinilai dari sebentar atau lamanya kehidupan berkeluarga itu. Lang ai gabe parameter, tapi ada juga yang membuat lamanya berhubungan berumah tangga itu membuat kita semakin dewasa ibagas na marrumah tangga. Tapi nini uhur nami bahasani lang marsalosei ai haganupan. Harus terus belajar, harus terus belajar. Age pe das hubani ompung-ompung totap do hita marlajar sonaha tongon membagihon cinta ai, sonaha tongon hita tetap memberi cinta kepada orang yang kita kasihi. Na menarik ni memang bani panorang on hita partonggoan pe maningon online. Janah bani panorang on sanggah itangar nasiam hata ni Tuhan on na ipadas hanami, sedang duduk tenang kepada keluarga ataupun saling bercengkerama satu sama lain, hinan lang ongga songon on. Hinan porini lang boi be partonggoan, halani daoh rumah tujuan, soh ma i rumah. Tapi panorang on boi satu keluarga utuh ikut partonggoan. Dakdanak pe, niombah pe, lang adong be alasan ada tugas dan lain sebagainya, tapi bisa diajak ikut serta dalam partonggoan. Ganupan homa hita sanggah online songon on partonggoan gabe suhut. Ya, janah lang pala adong be anggo pengalaman nami ibagas huria-huria na ongga idalani hanami, ra do homa songon ai sanggah partonggoan, boi martinggeli bapa pakon inang salosei partonggoan, halani manontuhon ise do sibahen tonggo humbani suhut. Nah, manontuhon pasal aha do snack ni, aha do sipanganon ni, siinumon ni, ai pe gabe pemikiran yang membuat, aha do, yang memberikan beban pikiran. Halani apalagi anggo inang misalni partonggoan sadari on, ra do sadari ai, ai dasa na ihorjahonni, lang ongga, lang adong be mamikirkon na legan, fokus ma hubani marmasak, fokus ma hubani sonon, bahkan sanggah partonggoan ni pe sibuk pe mamikiri, atap na domma tongka do, na domma magurgur do bah untuk sipanganon ai. Nah, bani panorang sadari on homa bapa inang, sanggah Covid songon on, sanggah stay at home, adong do dua poin na porlu ipadas hanami. Nah, yang menjadi realita yang terjadi, adong do keluarga yang bersyukur bahasani PSBB atau stay at home das bani panorang on adalah sebuah kondisi yang memuaskan hati dan jiwa raga. Ya, bahasani adong do na hinan yang harus berjauh-jauhan kerjanya ataupun jarang sekali berkumpul berkeluarga, sekarang bisa berkumpul bersama-sama, duduk di meja yang sama, ya, duduk di tempat yang sama untuk berdiskusi satu sama lain, saling bercerita. Tapi adong do homa di sisi yang lain keluarga ai mengalami banyak konflik. Halani aha? Halani magati tu pajumpah. Halani magati tu marbuali, janah banyak konflik-konflik kecil yang terjadi, janah ai gabe membesar, janah gabe konflik na banggal. Jadi memang halani penghasilan yang turun drastis, halani perekonomian yang juga sekarat, itu pun bisa menjadi permasalahan. Nah, ternyata bani hata ni Tuhan na ipadaskon ni buku Doding ni Doding bani panorang on, cinta Tuhan itu terus berjalan di bagas kehidupan hita haganupan. Janah sonaha bentukni, ya, nini uhurku anggo holong ai bisa juga sebagai bentuk permasalahan, sebagai pergumulan itu ketika Tuhan membantu kita menghadapi pergumulan itu, itu juga bentuk dari cinta. Jadi maningon poi do homa ipahami hita ibagas pamikiranta, bahasani cinta yang besar dari Tuhan itu membentuk karakter kita. Nini uhurnami apalagi pemuda atap pe hita mungkin adong do sungkun-sungkun ini, perbuatan siapa sih sebenarnya COVID-19 on? Ya. Janah adong do homa na mangkatahon konspirasi dan sebagainya. Nini uhurku hita selaku halak Kristen lang ai gabe permasalahanta. Yang jadi pemikiranta bani kondisi situasi songon on ai ma bagaimana kita beradaptasi. Sonaha tongon hita boi menyesuaikan diri supaya iman kita tetap bertumbuh. Sonaha tongon ase boi marhitehon ni keluarga yang selalu kita memiliki banyak waktu yang berkualitas kepada keluarga bisa membangun lebih erat lagi kekeluargaan itu. Jadi memang topik on domma tahun na salpu ibaen pimpinan pusat nini uhurnami, tapi bani panorang on ini sangat pas sekali Bapa Inang. Bahwasani on ma panorang ni hita membangun keluarga yang lebih berkualitas lagi. Ijon ma hita boi membangun fundasi yang lebih kuat lagi. Terkhusus songon piga-piga panorang sanggah pesta sekolah minggu, au marpikir secara pribadi. Sanggah sekolah minggu online songon on, orang tua harus berperan aktif, Bapa Inang. Orang tua harus mampu untuk menjadi guru juga. Halani anggo pitah mengandalkon guru sekolah minggu na berkhotbah bani layar handphone atau pe layar TV, menurutku itu sangat kurang sekali. Karena pertumbuhan dari anak-anak sekolah minggu itu adalah ketika bersama dengan teman-temannya mereka menikmati firman Tuhan itu dengan berbagai cara. Sonari menurutku keluarga memiliki peran yang besar. Nasiam orang tua na mungkin lang ongga manungkun niombah ni pasal sonaha ia i sekolah minggu, sonari maningon boi do homa nasiam mengarahkon sidea mambaen aktivitas. Sekarang orang tua yang harus mampu membimbing anak-anaknya supaya tetap bertumbuh di dalam Tuhan. Jadi ijai ma haganupan bapa inang fase demi fase na idalani hita ibagas pargoluhan on lambin patotapkon ai ise do hita i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Janah apakah kita merasa dicintai ataukah kita merasa punya cinta yang besar di tengah-tengah keluarga kita? Dan cinta itu tentunya ada. Na domma ihoseihon Tuhan hubanta haganupan. Bapa inang, teksta bani panorang on menunjukkan bahasani dasar na porlu ijolom hita, na igomgom hita gomos marhitehon ni hata ni Tuhan ai. Bahasanya cinta dari Tuhan harus kita hadirkan selalu di tengah-tengah rumah tangga kita. Inilah kesempatan. Age pe sonari ni na i Jakarta mungkin domma adong new normal ataupun dengan kebiasaan baru, pasti akan ada keabnormalan yang baru juga. Akan ada apa? Akan ada kondisi-kondisi yang tidak sesuai juga. Pergumulan jemaat jadi bukan bicara lagi tentang bagaimana pergi ke gereja, tapi bagaimana untuk membeli paket data. Ya, tidak ada subsidi dari mana-mana, pemasukan berkurang. Pergumulannya mungkin bahasani lang margareja halani lang sompat, repot dan lain sebagainya. Ataupun handphone rusak, itu menjadi permasalahan. Idingat hanami sanggah PA wanita i Yogyakarta, dalam doa syafaat, tonggoni do ma tambah sada. Ase jenges sinyal. Wah, bayangkan nasiam. Jadi memang ternyata kehidupan yang baru ini juga dengan kebiasaan habit yang baru ini memunculkan hal-hal yang tidak pernah kita pikirkan, jadi kita pertimbangkan dengan sangat baik dan dengan cermat. Jadi hubanta haganupan bapa inang, salinari anggo berbicara pasal pajongjongon rumah tangga na martuah, lang na marsalosei ai. Semua keluarga harus belajar terus dan belajar terus. Tidak ada yang selesai. Lang adong buku panduanni. Anggo buku panduanni sasintongni pasal hata ni Tuhan. Dan itu juga berkreasi i tongah-tongah ni rumah tanggata be. Bagaimana kita menerjemahkan firman Tuhan itu ibagas pargoluhanta. Konflik di tengah-tengah rumah tangga itu bukan hal yang luar biasa, tapi nini uhurku itu adalah warna-warni. Janah anggo sanggah boi hita memperbaiki ai janah cinta itu menjadi alasan yang besar untuk tetap menjalin hubungan antara satu sama lain, parsaninaon pakon suami istri, pakon keluarga na legan, sindohorta, ai do homa na gabe fokus ni bani teksta bani panorang on. Sai Tuhan ma na totap pataridahkon holong ni tongah-tongah ni keluargata be, janah hita pe lambin boi ma homa mandalankon holong ai i tongah-tongah ni keluargata, ase gabe rumah tangga na martuah ma hita i lobei ni Tuhan. Amin. Martonggo hita. Terima kasih Bamu Tuhan, janah porsaya hanami, bahasa Ham do na manotapkon hanami tongah-tongah ni keluarga nami be. Ham do homa na mangajari hanami, age pe tongon Tuhan lang adong hanami na sempurna ibagas na mandalankon parumahtanggaon. Tapi marhitehon ni panorang-panorang na berlanjut, totap ma Ham mangajari hanami, ase boi hanami ipasingatkon Ham, sanggah hanami mangkorjahon na lang madear, sanggah hanami tergoda hubani na legan, sesuatu yang menjerumuskan hanami hubani hadosaon, totap ma tongon Tuhan Tondimu na pansing in na mangajari hanami. On ma hanami Bapa, riap pakon huriamu, porini hanami mangadongkon partonggoan i rumah nami be, tapi porsaya hanami lang mangkurangi ai Tuhan. Totap do hanami mangkaholongi Ham, totap do hanami bertumbuh ibagas pangarusion pasal hatamu na madear in. Janah mangarap do tong hanami gogohon humbamu. On ma tonggo nami, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Kembali kita angkat pujian kita dari Kidung Jemaat nomor 439, ayat yang pertama dan ayatnya yang keempat. Sambil bernyanyi kita mengumpulkan persembahan. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, Kuhatir Tuhan adalah, hitunglah berkat sepanjang hidupmu. Yakinlah malaikat menyertaimu. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Sonari ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hata-Mu na pinadas ni juak-juak-Mu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma diri nami, pakon pasu-pasu na dob binere-Mu bennami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Sai jalo, anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaon-Mu, pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, na gabe hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo songon tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sisadokah ni dokahni. Amen. Kuria hinaholongan ni Tuhan, jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen.